Mi tabata kier a duna un mensahe en general pa Aruba, pero especialmente pa nos oponentenan. Nos ta ripara cu nos oponentenan politico ta contra tur cos. Mi por imagina mi cu esey ta un estilo di hiba oposicion. Contra tur cos, hasta cosnan cu ta bon y necesario pa nos pais. Pero locual cu mi no ta di acuerdo cune si, ta cu nunca ta bin cu un solucion. E unico solucion cu nos ta scucha nos oponentenan cune ta ban lanta pueblo y ban baha gobierno. Mi ta kere ku ta hopi importante na e momentonan aki pa Aruba por konta riba tur hende. Aruba tin mester di nos tur, e mester di gobièrnu, e mester di parlamento, e mester di oponentenan, e mester di gremionan. Pasobra nos ta pasando den dos di e krisisnan mas pisá ku mundo henter ta pasando aden. Den nos historia nos no a pasa den momentonan asina difísil manera e dos momentonan aki tras di otro i kumulativo riba otro. Pues den momentonan aki polítika sensiyo, polítika barata no ta bai yuda Aruba bai padilanti. Bin ku bo solushonnan i hunto nos por traha na hiba nos pais padilanti.